panią Julię Marcinek z klasy 8A rozpoczynamy konkurs recytatorski poezji miłosnej pod hasłem Miłość nie jedno ma imię, zorganizowany przez samorząd uczniowski. Serdecznie witamy szanowne jury w składzie. Przewodnicząca pani Agnieszka Janda, pracownik Miejskiej i Gminnej Biblioteki Publicznej w Tyczynie. Pani Dorota Daś-Dolecka, polonistka i bibliotekarka. Oraz pan Piotr Ocieczek, informatyk i artystyczna dusza. Witamy uczestników konkursu oraz cudowną publiczność. Za chwilę usłyszymy 18 recytatorów, którzy zaprezentują wybrane przez siebie wiersze o miłości. Konkurs będzie przebiegał w dwóch kategoriach. Rozpoczną go uczniowie klas 6 i 7. Później interpretacje wybranych przez siebie wierszy zaprezentują ósmoklasiści i uczniowie 3 klasy gimnazjum. Jury, oceniając ich występy, weźmie pod uwagę dobór i interpretację utworu oraz ogólny wyraz artystyczny. Recytator może zdobyć maksymalnie 30 punktów. Jak łatwo można się domyślić, każdy członek jury ma do dyspozycji 10 punktów. Zanim jednak będziemy oklaskiwać występy recytatorów, zastanówmy się nad tym, czym jest miłość. To złożone i bardzo trudne do zdefiniowania zjawisko. Ma wiele odcieni. Czasem miłość unosi do gwiazd, a czasem porywa w otchłań. To prawda. Ale od zarania dziejów ludzie pragną miłości. Chcą kochać i być kochanymi. Miłość nadaje sens naszemu życiu. Jest inspiracją dla sztuki, buduje relacje międzyludzkie. O tym, że miłość może przejawiać się w codzienności, opowiedzą nam Oliwia Perełka i Łukasz Nosek z klasy 8A. W ich wykonaniu usłyszymy wiersz Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego pod tytułem Rozmowa liryczna. Ich recytacja nie podlega ocenie konkursowej. Powiedz mi, jak mnie kochasz. Powiem. Więc? Kocham cię w słońcu i przy blasku świec. Kocham cię w kapeluszu i w berecie. W wielkim wietrze na szosie i na koncercie. W psach i w brzozach. I w malinach, i w klonach. I gdy śpisz, i gdy pracujesz skupiona, i gdy jajku roztukujesz ładnie, nawet wtedy, gdy ci łyżka spadnie, w taksówce i w samochodzie, bez wyjątku, i na końcu ulicy, i na początku, i gdy włosy grzebieniem rozdzielisz, w niebezpieczeństwie i na karuzeli, w morzu, w górach, w kaloszach i boso, dzisiaj, wczoraj i jutro, dniem i nocą, i wiosną, kiedy jaskółka przylata. A latem jak mnie kochasz? Jak treść lata. A jesienią, gdy chmurki, chmurki? Nawet wtedy, gdy gubisz parasolki. A gdy zima posrebrzy ramy okien? Zimą kocham cię jak ciepły ogień. Blisko, przy twoim sercu, koło niego, a za oknami śnieg, wrony na śniegu.